madihita saluhutna. Tamulai ma acara pertanyaan bornginon di Ganuk Bagasta di ruas HGBP Sidorame di hari Rabu 3 Juni do Jumat 5 Juni 2020. Marede mahita sabukwe de nomor 640 ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Huida Tuhani, hudul di atas habangsa natibo, jala namar mulia, jala akka rambuni pahyana, manggohi bagas joro, jongjong di atas suru-suruan serapim, jala masijouan manasida songonon. Nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Sebaot. Gok hamuliaon na dilihat portibion. Haleluya. Martangiang mahita. Ale de bata sitolusada, de bata ama anak doho tondi parbadia. Namandok mauliate mahami tuho, ala ditopaho, di palua jala di parbadiahi ho hami hinorhon ni asi dot holong ni roham nagodangi say ramu timahami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan apuli hami uju marsak pahehe hami uju tinggang jala togu-togu hami di hasusuda ni bohal nami tuhara jaumu na di banuagi jangi asa di si pujion nami ho marhite-hite roha dohot hata naib baru. Amin. Tajahama epistel di partangata bornginon, ima natar surat di sada Musa sada, mamukamai ayat 26 satu ayat 30 sada, songonon ma hatana.
Dungi makuling musema debata, tolema hita toppa majolma, tumibu rupata, tudos tu pangalahota, asa dirajai deke akan di laut, dohot pidong akan amartonga-tonga langit, dohot aka dorbia, rodi sandok tanoon, nang sude gulok-gulok, akan amajirir di atas tanoon. Jadi ditopa debata majolmai turmiri rupana ditiruaton debata lao manoppa ibana, bawa doho boru-boru nasida ditopa. Dungi di pasu-pasu debata manasida, ninna debata tu nasida, marpinopari mahamu, asa sopar hamu, jala gohi hamu sadok tanoon, jala patuduk hamu, jala rajai hamu deke akan di laut, dohot pidong akan amartonga-tonga langit, rodi sude binatang akan amajirir di atas tanoon. Dungi ninda debatama, botimai, nunga huleo tu hamu nasa suasuana namar puehon boni di sadok tanoon, rodi sude hau akan namar parbue sisuanon bahen panganumu namai. Alai anggo tu sude aka binatang di tanoon, dot tuaka pidong namar tonga-tonga langit, rodi sude nama jirir di atas tanoon, akan namar hosa di bagasan, bulung ni aka suan-suanon, hulehon bahen panganonna, gabe menjadi masongoni. Dungi ditilik di batama sude natinopanai, jadi nunga denggan si tutu, dungi bot maari, torang maari muse, ima ari paonopon. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hatani debata, jala na peopsa. Amin. Mare de mahita sabukwe de nomor 690 ayat sada dohot ayat 2.
sini rohama dihamu dohot dami, nasian debata amata, dohot nasian anakna Yesus Kristus, Tuhatai. Amin. Salom madihita saluhutna. Dihamu kadongan saha porsiaun ruas ni huriata natongon madohoti pertanyaan di bagasan Bornginon diganup akka jabut tabi. Terus dope hitai komarsitutu laho tumangyakon anggiat virus corona naso sudah dope nuaing siatongatongan ni portibion asa say lam tajaga anggiat buy hatop lao siak kita lumubi di tongatongan yak ka ulaun parmingguo do pertanyaan saya toktong mahita di bagasan las niroha mangulahotsa nakpeikon di jabut tabi hita patupahotsa alani di Bornginon taparade marohata lahu majakon hata ni debata nagabi barita nauli di pertanyaan ta Bornginon imana tersurat di Evangelium Yohanes bidu sada ayat 20 sia rodi ayat 34 ujahama di tonga-tongata songonon ma hatana torang niarinai di ida si Yohanes ma Yesus rotusi jadi di dok ma oddo biru-biru ni debata nama morsad dosa ni portibion ibana do nahudoki siap pudiku rosa dahalak nang jumolo adong asa au ai parjolo hiad do ibana au pe dakutad da ibana alai asa tadap ibana di hala Israel ubahen naro ahu madidihonai dungi di hati dako si Yohanes ma ninna ma huida do toddi tuat songon darapati sian banua gijangi jalamian di ibana ahu pe dakutadda ibana jolo alai ibana namar suruau madidihonai ido madok tuau yaitu si di idaho tuat toddi jalamian di ibana do sididihon toddi parbadia asa nunga huida jala huhajong jokkon ibana do anak ni debata ido yanggo sahatna di bagasan ngoluta songon akana porsea manang halak Kristen na mangulu sahatu zaman nuaing ikut terus do di bagasan hadiriota marsigorgor taringot tu panidangion ise Yesus asa dasar panidangion yak kana prosea taringot tu Yesus ima hatani debata na tersurat di Bibeli secara khusus molo tajaha diaka Evangelium Matius, Markus, Lukas termasuk ma ayat di Bornginon na sinurat ni si Yohanes. Memang secara keseluruhan pada narubi doh pada naib baru manuraton manang makatidakon martudu-tudu doi taringot tu Yesus. Ala ido pusat manang sentral ni pamaritaon ni akana prosea sepanjang sejarah di tonga-tongan ni portibion. Asa sahatu tikyon Yesus ikodo si barita honotta si hati dakonotta holanido nagabisukun buhado hita sebagai saksi manang sitidangi hape daktatad da ibana
Dak taboto siya dia ibana. Jadi dak taboto songo dia do harorona dohot tujuan na tu portibion. Alanido Johannes Padidi sahalak naung niloas debata paradihon dalan taringot tu haroro ni Mesias. Adi guarido si Johannes Padidi si totas dalan taringot tu haroro ni si paluai. Secara umum taboto jala tabigido taringot tu hadirin si Johannes Padidi. Atau rasna si Zakaria. O makna si Elizabeth. Natargoar nahol. Ale marhite huaso ni debata. Elizabeth mengandung jala sorang si Johannes Padidi. Hahomiyo ni debatado sa luhut na masa isi. Ala memang nunga di para di debata dalan taringot tusi. Asa Johannes Padidi hobartu kana sinuraton ni Evangelium termasuk Matius madok suara na jauh-jauh di halongonan. Na madok paubahamu marohamuna. Ainu ngasonggop harajaw ni debata. Si Johannes ma na jauh-jauhi. Asa di bagasan dirina nunga ditopa debata ibana gabe si totas dalan. Lahu mamaritahon taringot tu Yesus. Idubahin secara khusus Evangelium Johannes mamaritahon dia bukan lagi dari kelahiran sampai kepada kenaikan Yesus ke surga. Tapi secara khusus Johannes lebih fokus memberitakan, menyaksikan tentang Yesus sebagai anak Allah. Anak ni debata, nah hinaholongan ni rohani debata. Asa ima nagabe dasor secara keseluruhan panidangion taringot tu Yesus Kristus. Akadonga sa porseaun Johannes Padidi tongon di Betania. Roma Yesus jala disido dibereng ibana secara panca indera. Asa diturpuhon didok di ayat 20 sia diida si Johannes ma Yesus. Dia 32 huida do todi tuat songod darapati. Di ayat 33 ia tusi diidaho tuat todi dan seterusnya. Jala di ayat 34 nunga huida jala huhajong jokkon. Asa di pardidaan secara mata jasmani Johannes telah melihat Yesus. Tapi sekaligus secara penglihatan mata iman, mata rohani, dia telah melihat kemuliaan Allah. Todi ni debata, mian di bagasan diri ni Yesus. Hidup bahin pada saat Johannes Padidi marnida Yesus, dia bukan hanya sekedar manusia saja. Tapi di dalam dia terjadi ada mian todi hamuliaun ni debata. Idu bahen nak kamanginang di panidangion na taringot tu Yesus. Di ayat 27 asa laho mabuk katalisi patu na pe dang tuk ibana. Ala memang dia melihat Yesus bukan hanya sekedar manusia, tapi di dalam dirinya ada roh Allah. Dan itulah yang menjadi kesaksiannya. Asa didok di ayat 20 sia. Asa odo biru-biru ni debata nama morsa dosa ni portibion.
biru-biru ima sada binatang piaraan na targoar jenis hewan na burju, pangului dan pangalo manang jahat. Asa di padan narobi dipakai panurirang Jesaya do simbol biru-biru manudu tu hadirion ni Mesiasi. Didok di Jesaya 53 ayat 7. Di pasipal pe ibana sai manau-nau do anggo ibana. Jaladang manang makuling pamanganna. Songo biru-biru do ibana na tinogu tu pamotongan. Jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopon jolma si gusting ibana. Tung naso dibuka do pamanganna. Asalaus diuduti Evangelium Johannes somma madok. Nama morsad dosa ni portibion. Songon biru-biru. Asa martudu-tudu do itu pangoloyon dohot parsuruon ni Yesus. Laho majalo sada ulaw na matsay dok na sotarula jolma di portibion. Ima marhite-hite hamamatena dihau pinarsilangi. Asa radidu Yesus mamorsad dosa ni portibion sopola majua ibana. Asa panidang yonomma nani pasaha ni si Johannes Padidi bahwa Yesus adalah biru-biru na mamorsan dosa ni portibion. Sia dia do diboto ibana maka tidak kosongoni. Totu dada hola barita alai nunga lilingi di alami ibana. Asa di bagasan panidang yoni bukan hanya sekedar makuling sabing Johannes Padidi Yesus biru-biru nama morsan dosa ni portibion. Alai nunga takasi di ida ibana. Dak si paula-ula panidangyon na pinasaan si Johanneson tu sudah halak naung marnida na masay. Asa memang dangadong tekanan manang na asing mangalehon panidangyoni. Ido bahedang ragu-ragu iba na madok Jesus biru-biru na mamorsan dosa ni portibion. Napaduahon di ayat 32 didok huida todii. Asa kamanginang mabosir do kalimati bahwa Johannes Padidi yang sudah dipersiapkan Allah jauh sebelum kelahiran Yesus. Dia menjadi jalan laho macuarahon asa paubahon roha majakon haroroni si Mesiasi. Nomor 8 Johannes Padidi holan sitotas nabur doibana. Asa dia bukan seperti yang dipertanyakan banyak orang. Salah satu nabi atau Mesias yang akan datang. Bukan. Hidup bahen dia 32 huida todi menyaksikan dalam Yesus ada roh Allah. Asa tak kasih do ibana dialah satu-satunya jalan keselamatan. Todi manang ruah ninna di hata hibir. Ido nataida berkuasa dan berkarya.
Bahkan melota parohahon di jamita tuari minggu naneng roon nagabi epistel bornginon. Tod dini debata na mangareap-reap di atas lung. Yang berkarya menjadikan semuanya. Jadi mahona tiur, jadi matutu. Asa tod dini debata mergogu laho patupahon panidangion taringut tu hadirion ni Yesus. Asa dia 32 molotung pedok si Yohanes huida todii namar tudu-tudu doi bahwa Yesus adalah bagian daripada pemberitaan yang harus diberitakan. Di ayat 34 asa dihadakon si Yohanes Padido ibana do anak ni debata. Asa dinanidok ibana anak ni debata. Sikok matutu panidangyon nibana bahwa Yesus adalah anak Allah. Hata anak ni debata dan atusatai songon parmudaron manang songon persorangon ni jolma nasomal. Alai di hatana asing ditubuhon debata Yesus marhite namadudu mengangkat secara langsung ibana. Memang seorang do Yesus marhite si Maria jala ibana do nagabi anak ni debata. Odo nasohaduduan ni hita jolma asa hahomion ni debatadoi napuna huaso dohot haguguon naso tertibang ni jolma. Satu sadarion molo makatai taringut tu hadirion ni Yesus naro siad debata ama nagabe jolma tidak akan pernah seorang pun mampu menerimanya secara akal budi. Itu bahasa satu sedarion gudang jol madak prosea. Dihadirion ni Yesus mulotagwari ibana anak ni debata. Asa hahomion ni debatado na terjadi di si. Memang tutudo Tuhan Yesus seorang marhite si Maria doho si Joseph. Alai gabi anak ni debata anak haholongan jala dipasahat tu ibana nasa huaso na adong di debata. Na baru pehita merayakan hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Itu adalah puncak panidangion kesaksian Injil tentang kesiapaan Yesus. Bahwa satu-satunya dia adalah jalan kebenaran kehidupan ya, bagi orang-orang yang percaya, bagi dunia ini. Ai manai kibana tu benua gijang nama dok dikembali kepada keilahiannya. Dia yang memerintah atas semua yang ada di langit dan di bumi. Nah patuluhon asa dihatidakon si Yohanes Padido hamuliaun ni Jahuba terjadi terlaksana tusude natinoppa ni debata. Martin Luther pernah berkata, kemuliaan Tuhan bukan hanya terjadi bagi manusia, bagi orang-orang yang melakukan ibadah dan ritual-ritual, tapi juga terjadi bagi setiap ciptaan Tuhan, termasuk bunga, termasuk pahanan, dohot lana asing. Bahkan mungkin ketika kita menghadapi COVID-19 ini,
kita harus bisa melihat kemuliaan Tuhan terjadi atas semua ciptaan Tuhan. Diaka ayat renungan termasuk pada tanggal 29 menyuarakan bahwa kemuliaan Tuhan terjadi atas ciptaan Tuhan. Termasuk ketika ada virus. Memang secara kasat mata manusia tidak akan bisa melihat virus. Dia membutuhkan alat untuk melihatnya. Tapi kalau bertanya, apakah itu juga termasuk ciptaan Tuhan? Ya, semua yang terjadi di dunia ini, ya, ciptaan Tuhan. Supaya di dalam ciptaan Tuhan kita melihat kemuliaan Allah bisa terjadi. Hidup Bahen ketika Presiden Jokowi berkata, kita harus berdamai dengan COVID ini. Berdamai bukan berarti menyerah, tapi kita harus bijaksana. Karena orang percaya itu adalah orang-orang berhikmat, orang bijaksana, melihat bahwa di sana ada kemuliaan Allah bisa terjadi untuk kita bisa menghindarinya, untuk kita bisa mengalahkannya. Dengan cara apa? Itulah sebagai protokoler yang disampaikan oleh pemerintah. Alanido kamanginang marhite palidangion ni si Johanneson nungatakasi si hati dakonota. Jala ima dasar daripada kesaksian kita. Asa tarjo hita gabe si tidangi sebagai saksi tentang Yesus adalah anak Allah. Yesus adalah juru selamat, jalan kebenaran dan kehidupan. Asa maka tidak kun Yesus bukan hanya sekedar diucapkan, atau mungkin kita menyaksikan iman percaya kita. Aku percaya kepada Allah Bapa, aku percaya kepada Yesus Kristus, atau percaya kepada Roh Kudus. Secara ritual dalam ibadah-ibadah yang kita ikuti. Bukan hanya di situ saja. Tapi harus ada pengenalan secara pribadi. Dan merasakan kehadirannya dalam setiap kehidupan kita. Itulah dasar kesaksian kita. Itu sebenarnya kalau ditanya, siapakah sesungguhnya Yesus bagi kehidupanmu? Tentu orang-orang yang bisa merasakan kehadirannya lah, dalam hidupnya lah, dia mampu menyaksikan itu. Karena itu Bapak Ibu Saudara terkasih, kita terpanggil menjadi saksi siapa Yesus bagi kita, bagi dunia ini. Hok mahita di panidanyota ainunga tarjou hita gabiaka anak ni debata tardidi hita tu bagsan guar ni debata ama anak do tod di parbadia namar lapatan doi nunga dohot tita tu bagasan hama matena dohot haheheon ni Tuhan Yesus. Anak ni debata bukan secara otomatis berlaku bagi kita kalau kita tidak mengimaninya. Hidup Bahen percaya dan menerimanya sebagai Tuhan dan Juru Selamat, maka dia akan diselamatkan. Songonido nagabesi Tuhun ni haporsiaw ni halak Kristen. Asa molo anak ni debata hita targoar marhite haporsiaota tu debata ama anak doto di perbadia totu miam mahita di bagasan hati uron ni debata
Asa diguari hita sunod ni Apostol Paulus sebagai anak-anak terang yang menyaksikan bahwa Allah berkuasa atas semuanya. Aka anak ni debata namian di hatiuron jala di bagasan akka ulaun natama nadinggan nama buan hadameon las niroha dohot haholongon. Asa dohot hita partohap di harajan ni debata ima haluaun naung pinaradi ni Jesus, naung bunol ni Jesus. Di sido kunci keberadaan kita sebagai orang percaya. Idu bahen panurak ni Hebir madok asa ulahu kamu ma haluaun naung sahat tuhamu. Nomor 8 di orang-orang percaya yang sudah mengimani, menerima, bahkan hidup di dalam kuasa Allah, dalam rencana Allah, hari demi hari. Dia harus menyaksikan kebaikan Allah. Walaupun sebenarnya hidup itu penuh dengan tantangan, rintangan, pergumulan dan pencobaan. Alai hot ibana di bagasan hadirionna songo sitidangi songon akana prosea nama katidakon Jesus di tonga-tonga ni nguluna. Alani i nasa natarju son anak ni debata tusido debata mangusehon todina tabo todo todini debatado na marhuaso di bagasan Portibion termasuk hadiriot tasonal Kristen. Kita harus memohon supaya roh Tuhan boleh terjadi menguasai diri kita masing-masing. Allah muloto diido na mangarajai ngulunya kana prosea. Totu maringam maibana di bagasan ngulu na mabuan parbuin ni todi. Imana takas makatidakon bahwa Yesus ada di dalam rumah tangganya. Yesus ada dalam kehidupannya. Patuduhon halabohon. Patuduhon hatomanon. Patuduhon naulu makahulungi. Sabar menghadapi segala persoalan hidupnya. Dia mampu menguasai dirinya. Unang say dikuasai akka hagiuk ni daging. Tapi dia mampu menguasai dirinya. Untuk tidak bercakap kotor. Untuk tidak menjadi orang yang pemberita hoax di media sosial. Tapi memberitakan hal-hal yang positif. Yang membangun. Yang membawa orang mengenal Yesus. Mengenal Tuhan dalam karya-karyanya. Bahkan dia dimampukan mangulahon pabua ului bana mengampuni atau memaafkan kesalahan orang lain. Alania kamanginang marhite partangyanganon di jauh barita nauli do hita dang marisuang hita gabe akka anak ni debata natarjou tu parsauran nabadiai natarjou gabe sitidangi. Sebab firman Tuhan juga katakan segala sesuatu yang kita kerjakan lahu maka tidak konibana itu akan tidak sia-sia. Alemar parbue dui ditikina jala otta dui. Termasuk apa yang kita saksikan di dunia ini akan tersurat di surga. Dan hidup Yesus nasa na tahatidakon di Portibion. Akan nadinggani di hati dakom may di Banua Kicang. Alanya kamanginang sudi mahita apapun profesi kita, bagaimanapun keberadaan kita, hati dakom ma pabua akka halak na prosia do hita
akka anak ni debata halak Kristen sibuan hadamion dohot las ni roha. Tuhan memberkati. Amin. Martangyang mahita. Mauliate Tuhan ala dohot tami di juho tuhaluaun na binuan ni Jesus Kristus. Sa parsidohot tami gabi akka sitidangi jala makatidakon Jesus Tuhan si palua. Lumobli tongan ni mewabahnya pandemi COVID-19 siya. Patuduhon marhuwaso doho Tuhan manaluhon sa luhu nai. Asa parbisuhi ajari hami. Buy hami malua siya ni. Jala paluahon nang akadongan nami. Marhite-hite na madjamoton hadirion nami bi. Madjaga hahipason. Rodiaka protokoler naung nianjuruhon ni pamareta nami. Sudi mahami Tuhan lahu madjaga hotsa. Idodalan nami makatidakon pabua akan ang hinokok mo dohami na marna punahon aturan jala na marna punahon akangulu na dinggan ditongatongan ni padalan nami di Portibion. Mauliate berita nauli na ku tangihok kami. Say pasu-pasu may tau hanguluan nami marguguyhok kami laho madalani ngulu siapari. Pasu-pasu akka nasinakak ni roha nami. Pasaut akan nadinggani di bagasan ngulu nami ganu. Asi maroham say jalo matangyang nami marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita sa buku de nomor 110 ayat 1 dohok 2 sidung maredian non martangyang masian amang calon sintua es sinaga. Amen.
pertangiang mahita. Ale Tuhan di bata manamin ada dua gijang madok moleate dohami apala di bornginon ima na di patupanami pertangyangan sektor di ganup kuriam HKBP si dorami ale Tuhan. Alani Tuhan ngamar saur hami sama hami ale Tuhan di bagasan pertangyangan nami. Di botohoro takas Tuhan hatam nama dok di bornginon imana paingut kami. Bulu adong pe Tuhan asa saun di dosa nami. Dulu sesa may asa taluk may majolo asi dot tolong ni roham. Terlumbubi may Tuhan di bagasan anak kadungan nami. Bulu adong pe Tuhan asa saun di dosa nami. Asa buhi manesa dosa nami sesama kami ali Tuhan. Asa unang gabi maddaw akadungan nami siyak kami ali Tuhan. Tong mapasada kami Tuhan ima di pertangyangan nami ali Tuhan. Tuhan ama nami napateriason hatam apala di borngini dongani mana sida Tuhan pada usudia kepermaran sian keluarga ama nami ima amata padita nami. Asa boy muse di pateriason hatam di borngin akan mabigi Tuhan asa marsaringar hatam di pertangyangan nami di botohoro betakas Tuhan hami narosian ganup jabu nami be ima mandapoton akadongan nami sehat dohami Tuhan terlumu bima ima nama jabui bagasan las niroha dona sida Tuhan nama jakok kami nape so torop sopiga hami ro di pertangyangan yali Tuhan. Tuhan amanami inanami bulu adong pe di bagasan parsahiton terlumuwi Tuhan diadupan nami di masa nungaingon ima COVID-19 nunga 3 bulan di bagasan arsak doklas ni rohanami bulu adong pen yang diadupan nami Tuhan tong mahami marlas ni roha gabi pasangapon gabi marsihot hami Tuhan lau memuji guarmu asa gabi kala ima COVID bui hami berjuang tu masa depan nami ali Tuhan iboto hore bekat as Tuhan ama ina nalanjut usia Tuhan bulu adong pe di ruas naibe terlubu me Tuhan ama do ina dongani mana sida Tuhan asa bui muse ama nami ina nami nalahu mangihutton pertangyangan asa semangat nasida Tuhan nalahu mengikuti pertangyangan ini bolu adong pe Tuhan di bagasan arsak doklas niroha iboto horo takas Tuhan ima naing mulak mahami sian jabu nami be nalahu madapoton akka jabu nami dongani hami Tuhan diperlekan nami pada usudia kepermara siak kami ali Tuhan asa sonak kami usia ribu-ribuan pajupang akka keluarga di bagasan las niroha jalo matang yang nami ali Tuhan memuji pasangapon buar muda badiai amin. Mare de mahita sa buku de nomor 112 ayat sada dot ayat 2 laus tapapunguma peliata. Tiba
tatangyak kon ma piliata. Ali de bata ama nami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut, silehon-lehon na dinggad dohot nasa uli basa na mauliutus. Pasahat tami masian nani lehon mitu hami, pilian nami tuho, say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti, asa huparhaseang hami pilianon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rakmadok mahita di tangiang hatopatay. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomuni roham di banua tungaw songon na di banua gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, se samadusa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami, unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot haguguon, rodi hasangapon sa liling nilileng na. Amen. Asin ni rohan ni Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohan ni debata ama, dohot parsauran ni toddi parbadiaima, mga ramoti, mamasumasu hamu saluhut na. Amen. Horas madihita saluhut na.